Bukan apa-apa, gua nasihatin lu kalau banyak duit, jangan tempat sepi begini. Duit dari mana lu gusuran? Hah? Gusuran. Begitu deh. Bukan apa-apa. Iya. Udah siap, Nur? Hah? Ini apa nih? Ini apa nih? Hah? Ini apa nih? Hah? Usaha lu nggak ada jalan lain. Ini apa-apaan ini? Apa-apaan? Ini apaan? Gua ajarin operasi gigi lu nih. Hah? Gua nggak jangan macam-macam lu ya. Jangan macam-macam lu. Hah? Buktinya. Buktinya. Dikit lagi kan, Neng, bikin lagi. Dikit lagi, dikit lagi. Bener-bener rame satu kelurahan setiap hari. Besok-besok kelurahan dari rumah sakit. Ini kenapa ada kelurahan lagi? Kenapa? Ya Allah, Pak. Ketipu. Iya, ketipu duitnya 2 juta. Maksudnya? Iya tuh mau pergi ke ini ke Arab. Oh. Iya. Mau pergi ke Arab. Yang katanya jadi TKW itu. Iya. Di sana nih. Ini kan tuh berangkat juga ini kan? Iya. Iya. Satu kapal sama dia. Iya. Syukur lah. Aku nggak mana-mana, Pak. Ini bola orang, Pak. Nah, ini yang bola namanya pelanggan. Namanya pasti betah soalnya banyak orang sini. Ini mah bukan satu kapal, satu lapar. Pak, Pak boleh saya jualin barang itu Pak. Berapa duit kira-kira ya? 2 juta. 2 juta. Dan terus yang perantaranya siapa? Kuro, Pak. Kuro ya. Ini sama ini. Makanya kalau ada yang begitu kita harus teliti dan laporan sekali-kali diketahui kelurahan. Tolong cari Pak, mana deh Pak? Enggak, saya nyarinya kemana? Si Kuro ini. Iya, biar dia kembali lagi, biar nggak jadi berangkat apa-apa dah. Jadi dia nggak jadi berangkat, ditipu. Si Kuro yang tukang sayuran. Kuro mau kena bahasa Jawa, kalau bahasa kita ya Sura. Kemana? Dia bulan-bulan. Udah jadi Pak. Ini. Kalau Jawa bilang Suro. Iya itu mak. Kalau kita kata Sura, jadi bulan Sura. Bukan Sura, ini ketipunya sama si Kuro, tukang sayur, penipu, Kuro, Kura. Ya. Jadi orang-orang ini, anak termasuk anak Pak Bodong ini nggak jadi berangkat ke PT. Nggak jadi. Nggak jadi ditipu. Lah. Baru tahu. Nggak jadi. Ini yang pada nangis juga itu, maka sedih nggak jadi. Kalau nggak jadi diam aja. Pada nangis. Nah ini dengan pelantarannya si Kuro, si Kuro yang tukang sayur itu kan? Iya. Si Kuro. Iya. Sayuran. Dia tuh. Jadi sama dia berangkatnya. Nah, penghubungnya dia. Dia berangkat. Nggak berangkat. Dia pelantarannya. Yang cari orang itu dia. Dan dia berangkat jadi nggak diajak. Bilang gitu. Kuro, buang sayuran. Mau tengok kayaknya ngasih duit itu. Nggak jadi dia. Tuh, mendingan begini. Enak juga ya, usaha ginian nih. Daripada dorong-dorong gerobak, ngeselin hati, ngutang melulu, ini ntar, repot bayarnya. Ini kan modalnya cuma modal omongan doang. Ya percaya, nah kita terima. Coba, ini baru satu orang 200.000. Bagaimana kalau sekampung bengek nih, dapat misalkan 100 orang, kan hebat. Si Gom nih, andai kata nih saya dapat jadi orang kaya bener nih, dapat duit nih, si Mali saya mau ajak nih, saya operasi giginya, jangan sampai keluar si Mali, si Tompel. Nah, setempel, kebetulan Bel, apa kabar Bel? Hebat lo. Oh lumayan Bel. Gua denger lo, udah dagang. Enggak. Jadi dia katanya suka ngirim-ngirim itu apa? Apa tuh yang kerja di ini luar negeri? Oh itu. Ada siapa ya? Ada siapa? Kan saya tahu. Banyak duit kan? Kalau gue sih kalau bisa ajak dong kerja di sono. Boleh. Jangan ledek. Lu aja. Oh, si Mali kemana? Hah? Mali. Oh, Mali nggak ada. Oh, nggak ada ya? Pokoknya kalau gue sampai diajak kerja ke sono, lo dapat bagian deh. Bagian apaan? Ya kan lo yang bawa-bawa orang kampung bengek ke sono. Enggak, Pet, cuma kecil-kecilan doang. Ya, tapi kan lu kelihatannya, waduh, pakaiannya aja keren tuh. Wah, enggak lagi. Hebat juga. Iya. Si Malik mana? Hah? Malik. Malik nggak ada. Pel, kalau kejadian nih, Pel, giginya gua mau operasi tuh. Saking aja orangnya nggak ada nih. Kalau ada orangnya pasti. Wah. Pel. Banyak. Udah lama, Dok? Udah lama, Dok? Udah. Gue dengar gigi lu mau operasi, Dok. Iya. Orang dia banyak duit, Le. Wah. Katanya dia bilang gigi lu mau diganti emas semua. Bukan. Di safari kan banyak macan yang ompong. Izin aja giginya di situ. Dari galakan dikit. Enggak, maksudnya gini. Bener duit banyak lu sekarang lu, Dok? Wah, jelek betul lah. Aku coba lihat. Bukan apa-apa, gue nasihatin lu kalau banyak duit, jangan tempat sepi begini. Duit dari mana lu, gusuran? Hah? Gusuran. Begitu deh. Bukan apa-apa. Udah siap, Nur? Hah? Ini apaan? Ini apaan? Ini apaan? Usaha lu nggak ada jalan lain. Ini apa-apaan ini? Apa-apaan? Ini apaan? Gua aja nih lo operasi gigi lu nih. Hah? Gua nggak... Jangan macam-macam lu ya. Jangan macam-macam lu. Buktinya. Buktinya. Hah? Duit dari mana lu? Ayo, ngaku. Ayo ikut sekarang ke kelurahan. Ngaku aja lu, ngaku lu. Ayo, ayo ikut tuh. Jalan. Mau ngapain nih? Jangan pakai tanya lu. Ayo jalan, jalan. Rasa lu. Baru nyaho. Ini Pak. Pak, barang buktinya. Tuh, duitnya. Cuman 6 orang baru Pak RT. 6 orang. Bro, lu nggak punya akal lain. Tadinya sih daripada dorong-dorong gerobak, mendingan kayak begini enak kerjanya. Berapa orang lu lakuin? Baru 6 orang, Pak RT, baru 6 orang. Warga gua aja berapa orang, dan lagi anggota Ansip lagi. Berapa orang? 6 orang, Pak RT tuh. Pak, 6 orang, Pak. Nggak ada lagi, nggak ada lagi. Enggak. Mana lu? Mana? Mana lu? Berarti lu nggak ngehargain banget tuh ya? Pak. Ampun, Pak, ampun, Pak. Ampun, Pak RT, Pak. Ampun, Pak RT. Jangan main dong, jangan begini lu kerjain. Lu nipu gua, nipu orang kelurahan semua. Dagang sayuran aja, cukup lu makan buat sehari-hari, ngembangin anak bini lu. Saya kira bisa gede untungnya, Pak. Nggak bakal begini, Pak. Gua lu kerjain juga, lu ngehargain gua. Lu nggak kenal gua. Ampun, saya nggak ini lagi. Saya nggak ulangin lagi deh. Ini duit apa nih? Ya. Ini duit komisi. Itu baru 6 orang komisinya, Pak. Komisi? Iya, Pak. Komisi? Iya, Pak. 6 orang? Iya, 6 orang, 600. Ini lu kembalikan lagi nih ya kepada orang itu. Wah. Dan orang itu juga harus mengembalikan lagi adalah uang-uang ini, ya. Gantung aja, Pak, gantung. Ya. Kamu ke orang. Le, maafin dong, Le. Kan gua udah bilang. Bapak dong, maafin Bapak dong ya. Nggak ada maaf. Lu usaha kan dagang aja kalau emang lu tertib. Orang-orang kayak buat bikin rumah. Iya. Tertib, tertib. Dulu lu udah pernah dulu. Thank you.